Un bes mas bon bini na e reunion publico di awe mainta. Mi ta yama bon bini na Minister di Enseñansa, señor Dòkter Rudy Lampe. E punt di agenda ta uiteenzetting door de Minister van Onderwijs, Wetenschap en Duurzame Ontwikkeling, de heer Dòkter Rudy Lampe over de huidige situatie in het onderwijs. Den cuadro di esaki, mi kier a duna e minister e oportunidad pa duna su presentacion un rato. Mirando e desaroyonan den comunidad, mi ta kere cu den e constitucion cu nos tin ta pone hopi cla cu anos tin cu traha riba e parti cu nos tin cu duna e ministernan e oportunidad pa responsabilisa nan maneho. Ta pasa palabra awor pa Minister Dòkter Rudy Lampe. 50 aña, señor Presidente, medio siglo pasá ya a publiká un disertashon ku tabata tin komo título Kabes Duru i unda ya a señalá e problema di nos sistema di enseñansa, ku ta imposibel ku nos pueblo tin kabes duru, pero e resultadonan di enseñansa tabata asina pober ku e ora ei, for di 50 aña pasá a pidi pa bin ku un kambio den nos sistema ku ta perhudikando nos muchanan. I ya na aña 1974, imaginá bo, 1974, e Vakbond Leerkrachten van Aruba, fla, ku despues a bira SIMAR, a organisá un simposio komo título Tegen blijven zitten na aña 1974. Pasobra e disertashon Kabes Duro ya a mustra ku si bo wak e promedio internashonal Aruba demasiado halto e muchanan ta keda sinta ya for di eerste klas. Anto ke mene ora e mester tin un problema di kon nos ta ver boven het internationale gemiddelde. Anto p'esei fla e sindikato di maestronan na aña 1974 a hasi un yamado na nos mandatarionan e tempo ei kaba ban kambia e sistema. Ban reflekshoná riba e tema di blijven zitten. I p'esei, señor Presidente, nos no por bai warda medio siglo atrobe. Pa añanan largo CBS ta publiká e mesun datonan, ku dos tersera parti di nos poblashon no ta terminá ku un diploma di enseñansa sekundario. Aña tras aña. Anto e ora ei bo tin ku bo hasi bo mes e pregunta, Si bo ta keda hasi mesun kos, te mesun resultado bo ta keda haya otro aña, aki sinku aña, etcetera, CBS ta keda publiká e mesun kos pasobra ta e mesun resultado bo ta haya. I p'esei pen 2030 a bisa, Ban purba un modelo diferente pa nos por haya un resultado diferente y nos por cumpli cu e programa di gobernacion cu a pone como meta principal pa hisa e grado di escolaridad di nos poblacion. Anto p'esey den Pen 2030 bo ta bay haya un approach diferente pasobra pa medio siglo Nos sistema di enseñansa tawata pa reproducí, leerstofgericht, docentgericht, e no tawata leerlinggericht, e no tawata competentiegericht, e no tawata educacion personalisá. Anto ta p'esei e título di pen 2030 ta E studiante ta central. E studiante, de lerende, in een digitale leeromgeving. Pasobra e era digital a trece cambio grandi den nos sistema di enseñansa y rond mundo. Plan Edukashon Nashonal 2030 eigenlijk ta a bin pa asina nos por tin un vishon pa enseñansa di awo pa 2030. Promé ku esei nos tabatin un Nationaal Onderwijsplan ku tambe tabata dies aña i mirando ku esei tabata yegando na e fecha final e ora ei nos a kuminsá traha riba un plan nobo. Anto e plan ta pa nos tin un bista unda nos tin ku bai, den ki direkshon nos tin ku bai ku nos enseñansa. Nos lo tin ku ekipá nos studiantenan, nos alumnonan eigenlijk ku kon pa sobreviví eigenlijk den un era kaminda ku, manera mi a bisa anteriormente, konosementu ta wòrdu produsí by the second. Anto kon eigenlijk pa hasi hisa nan mes un concurrentievermogen eigenlijk den mundu globalmente, sabiendo esei tambe. Dus no solamente ku nan por sobreviví eigenlijk den e konteksto lokal, pero tambe eigenlijk den e konteksto internashonal global, kon eigenlijk nan por ta un digital citizen pa nan por sobreviví den un digital society, ku no ta solamente akinan, pero eigenlijk mundial. Un ekonomia digital, ami ta wak eigenlijk den diferente sentido. Un di nan ta, e ta elektróniko, dus e ta menos tangibel, bo no por koi algu, anto bisa, "Hey, bo tin un pida papel, òf bo tin un site", bo tin, e algu ku ta mas virtual, mas un konsepto, mas online. Bo no ta topa un hende mas, pero bo ta bezig ta hasi un interakshon ku algu virtual, no? Por ehèmpel, via un chat òf via un app. Dus elektróniko, lihé tambe, dor di ku ta elektróniko, dor di ku ratu ora bo por hasi algu ku ta impaktá den otro pais. Esei ta un aspekto di un ekonomia digital. Un otro aspekto ta e parti humano, dus di willingness pa bisa, ok, nos tin asina diseñá, e proseso ta kore asina, e por ta kualke kos, algu di turismo, algu di supermarket, pero mentalidat digital ta ora bo ta bisa, mi ta willing pa boltere, mi ta willing pa hasi otro. Ban focus riba e kliente, dus e kliente ta number 1, ban obsesá kasi riba e kliente. Anto wak kon nos por build, loke e kliente ke rònt di dje. Aunke ku tin hopi challenges semper, bo tin ku keda traha, esei ta e parti ku mi ta kere nos di enseñansa, esei ta algu di kurason, pasobra bo ke yuda pa bo hendenan mañan progresá, pa nan ta siudadanonan ku nan ta kontentu tambe ku den transformashon di añanan ku nan a enseñansa, ku nan por funshoná den nan trabou, ku nan komo siudadano, ku nan por bai mei, nan por komprondé tambe na mundu mihó.